ที่เดินทางใกล้ไกลเดินทางเข้ามาแล้ว จะร่วมกองบุญกองกุศลก็ตรงมาทางนี้นะ เดี๋ยว 9 โมงนะครับ เวลา 9 โมงเช้า ก็จะมีพิธีแห่องค์กฐินรอบศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ ดังนั้นแล้วก็ขอเรียนเชิญสายทานศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมกองบุญกองกุศลอนุโมทนาสายทานศรัทธานะ สร้างกุศลของเรา หลายคนหลายได้หลายไม้หลายตังค์ หลายคนหลายได้หลายไม้ เฮ็ดเงินงาม ว่าจั่งใดแม่เอ้ย นะครับ ต่อยอดต่อบุญกุศลไว้นะครับ ปัจจัยเงินทองก็เป็นกองบริวารนะครับ สิ่งสำคัญคือให้เราทั้งหลายมีความปรองดองนะ กฐินเป็นเรื่องของผ้านะครับ สิ่งสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาต แล้วก็เป็นทานที่ทายกทายิกาทูลขอถวาย แต่กฐินทานนี้เป็นทานที่พระพุทธองค์ทรงดำริ แล้วก็ทรงอนุญาตนะครับ วันนี้ไม่ใช่เพียงแค่เราทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่เฮายังมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ ที่คอยดูแลนะครับ คุณพี่เด้อ เชิญมาทางนี้ก่อนเนาะ ต้อนรับ ขออนุญาตใช้สิ่งนี้นะครับ อนุโมทนากับทางท่าน สส. นิกร สงกรานต์ มีท่านใดหรืออยากจะออกอยากจะร่วมแห่อนุโมทนาให้เทพเทวดามาอนุโมทนาด้วย ก็ขอเรียนเชิญครับผม ขออภัยนะครับ ไหว้เนี่ย โอ้ สาธุกับนางฟ้านางสวรรค์เด้อ ใส่แห้งไม่พอ ตีกลองแห้งเลย Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. ca sīlāni yācāma. ขอโอกาสพระเถระ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā และมีพวกคนข้าเป็นบริวาร ขอให้ท่านทั้งหลายตนมีใจเป็นสัมมาทิฏฐิ จงลง จงมาสมาธิพร้อม เพื่อพร้อมเพรียงกันเสด็จมาอนุโมทนา เสด็จลงมาอนุโมทนากฐินทานกับคุณข้าทั้งหลาย ทุกคนทุกองค์ในกาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ ที่ก่อน อัน ມີທ້າວວິຮູປະຂາເປັນເຈົ້າເປັນໃຫຍ່ໃນທາງທີ່ນີ້ ແລະມີພວກນາຄາເປັນບໍລິວານ ຂໍທ່ານທັງຫຼາຍຕົນມີໃຈເປັນສຳມາທິດຖິ ຈົ່ງມາສາມັກຄີພ້ອມພຽງກັນສະເດັດ ລົງມາອະນຸໂມທະນາທານກະຖິນທານກັບຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍທຸກຕົນທຸກອົງໃນກາລະບັດນີ້ກໍຂ້າ ແລະມີພວກຍັກເປັນບໍລິວານ ຂໍໃຫ້ທ່ານທັງຫຼາຍຕົນມີໃຈເປັນສຳມາທິດຖິ ຈົ່ງມາສາມັກຄີພ້ອມພຽງກັນສະເດັດລົງມາອະນຸໂມທະນາກະຖິນທານກັບຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍທຸກຕົນທຸກອົງໃນກາລະບັດນີ້ກໍຂ້າເທີ້ນ ຫັນມາ Devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Sīsītitijayamaṅgalaṃ มังคลสวัสดีไมตรีชัยโชค ฝูงข้าทั้งหลายขออัญเชิญเทพดา ให้ท้าวจตุโลกบาล กับทั้งท้าวจักรวาลคุณาอยู่ฟากฟ้าภายบน กับทั้งสัพพะตนวิเศษผู้แจ้งเหตุสงสาร กับทั้งปัญจวัคคีย์มารตนยักษ์โลก ขอให้ฝูงข้าทั้งหลายมีชัยโชค ปราบแพ้ แพ้ปราบจนมาร กับทั้งพญายมพิบาลชาวไทย อยู่ไปมาคีรีวังยาวหรือยานกว้าง อยู่เขตของวังเวิง ขออัญเชิญอาราธนาเทพราเจ้าทั้งหลาย หมายถึงมีตนว่าเทพยะ เทพ เทพเทพารักษ์มเหสักขาเจ้า อาลงอาวงคงเขต รักคงเขตประเทศบ้านเมือง ทั้งวัดวาอารามที่นี้เป็นเขา เจ้าทั้งหลายลงมาเปรตลงมาแล้ว จงมาอนุโมทนา โมทนาทาน อาราธนาฮับห้องตองออกตองเอา ยังมหากฐินทานนำฝูงข้าทั้งหลายทุกคนทุกตนก็ข้าเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sammā amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้ากฐินจีวร กับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ท่านเมื่อรับแล้ว จงกันกฐินด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อเป็นประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ พวกเราทุกคนในเวลาเป็นผู้ประโยชน์กันถึงและกันระยะหนึ่งอย่างเงียบไปเลย ได้คุยกัน cīvaraṃ yo vā ca yo ca tattha cīvarupāno, so nesaṃ bhavissati. Catūsupi hemantikesu māsesu cīvarakāro mahantīkato bhavissati. Idāni pana saṅgho kaṭhinadānaṃ. Idāni pana saṅgho ākaṅkhati nu kho kaṭhinadānaṃ udāhu, nākaṅkhati. So kho pana bhante kaṭhinadāro bhagavatā puggalassa aṭṭhārāsī neva abhiññāto, aññatra puggalassa aṭṭhārā attataṃ hoti kaṭhinanti vuttaṃ bhagavatā. Na saṅgho vā gaṇo vā kaṭhinaṃ attharati, saṅghassa ca gaṇassa ca. Idāni kasmaṃ kaṭhinadusaṃ dassāmi. Idāni kasmaṃ kaṭhinaṃ, idāni kasmaṃ kaṭhinadusaṃ dassāma kaṭhinaṃ attharituṃ. Yo jinācīvaro vā dubbalacīvaro vā, yo vā pana uddissati, ajjeva cīvarakammaṃ piṭṭhāpetvā, sabbavidhānaṃ aparihāpetvā, adinnaṃ attharituṃ samattho bhavissati. Dhammadharo vinayadharo sabrahmacārīnaṃ sannaddho samādhāmako samuddecako sabbahāsako āhunnaṃ ācariyo bhagavā ovādako anusāsako samattho ca taṃ taṃ vinayakammaṃ avikkhopetvā kaṭhinaṃ attharituṃ maññāmahaṃ. Evaṃ sabboyaṃ saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadusaṃ āyasmato Siricandassa dātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ attharante sabboyaṃ saṅgho sammādeva anumodissati. Āyasmato Siricandasseva imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadusaṃ dātuṃ rucati vā no vā sabbasīmassa saṅghassa. Yāni āyasmato Siricandassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadusaṃ dātuṃ sabbasīmassa saṅghassa rucati. Sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhina tasmā taṃ hitāni yadi dutiyena dhammena rūpena dānarahena āyasmato Siricandassa khemādikammasannidhānaṃ karotu. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadusaṃ uppannaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadusaṃ āyasmato Siricandassa dadeyyaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadusaṃ uppannaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadusaṃ āyasmato Siricandassa deti kaṭhinaṃ attha kaṭhinaṃ attharituṃ khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. แล้วก็เอาออกนับเลยนะ เอามา มา ตั้งเลยครับ ญาติโยมมาเอาออกเลย ตั้งเอาออกเลย ออกเลย ออกเลย ออกไปเลย ออกไปเลย นี่ ออกเลย ลุงวัดออกเลย เอานะครับ ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันนับเลย สาธุ สาธุ โมทนา สาธุ เอา ช่วยกัน ช่วยกัน สาธุ สาธุ โมทนา สาธุ สาธุ โมทนา สาธุ สาธุ สาธุ